Ki gɛsɛgɛ nouvelle naxan na won yi ra, n faxi Sidi Sulemani Njayi nu Amadu Damaro Kamara nan xili ma gi Alama e naxan suxui ke bunbo he faxa mixi gbɛtaxa ma faxa policier mixi saxan na bunboxi na kui. Ils sont tous des Koniaka naxe a bunboxi. Mais Damaro, wo bara siga wo sa Liberiya kana, wo bara siga wo bara sa Sierra Leone kana, wo tanan Côte d'Ivoire fari, wo tanan lagi Afrique problème birin wo tanara fote bara wo kolon yo. Les Occidentaux veillent sur vous en télépathie. Amadou Damaro Kamara, affaire Diarra Traoré, ça a été organisé par vous. Fe na kan birin dangiri affaire Diarra ya birin kolon nana ra Alpha Condé ga ku yara abare ti bara faga ma ti bara faga ma ti bara mi ma faga. Maintenant F wa mamanga ya nan goma tout ce que tu cherches à l'heure là, Amadou Damaro Kamara, c'est pour éteindre tous les fils dignes de la Guinée, surtout les Mandemori. Tu cherches à éteindre les fils Mandemori, Amadou Damaro Kamara. Mais chez nous, en Basse-Guinée, il terminal nanaki là-bas. In Basse-Guinée, it's gonna be your last stop. Il terminal nanaki. Tu cherches à éteindre tous les fils dignes Mandeng. Iyo, mais nous, tu vas arrêter. L'assassinat, tout ce qui s'est passé à Zérekouré, c'est toi, Amadou Damaro, qui a tout commandé. C'est toi qui tues les fessiers. C'est toi qui tues les Thomas sur leur terre. Iyo, itana na maninke, Sénégi, maninke leader, les vrais fils de Mandeng, de Maninka Mori, tu cherches à éteindre tout le monde, Amadou Damaro. Mais, ira nafiriya na neira, ira bousouloubiya. Ira worogo waragaya. Tu penses que tu es blanchi? Non, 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 non. Tout ce qui s'est passé à Zérekouré, c'est toi. Les forestiers le savent. Les Occidentaux le savent. Un de tes amis avec qui vous avez fait la rébellion au Libéria, il a été arrêté ici, ça fait 3 ans. Tu penses que tu es clair? Tu n'es pas clair. Comme tu as tué pour Alpha Condé, il t'a fait venir à l'Assemblée nationale. Maintenant, tu demandes le pouvoir. Là-bas, ça sera ta fin, Damaro. Ça sera ta fin en Guinée. Ça sera ta fin. Tu as versé le sang d'un noble. Tu vas le regretter. Tu vas le regretter. Le problème est Thomas et Thomas Mania, c'est toi. C'est toi. Le problème Thomas Mania et Thomas, c'est toi. Tu peux dire que Thomas Mania est plus noble que Thomas. Tu mens. Damaro, tu n'es pas clair. Tu es fini. Tu es fini. Ira mire na sigare sige ça. Parce que Ousmane Bafoué, Anou Fabou, comme ils sont ciblés dans l'affaire de drogue, toi-même tu es dans l'affaire de drogue. Womire Matima, depuis Libéria, Womire vendu, vous vendez des hommes humains. Toi, Damaro, Wosigo Samire me fera forêt. Wo foule ma fera bambeto kui, wo ma fera fouta, wo ma fera manifestation. Tous les policiers qui ont tué les Peuls, les forestiers, les Soussous, c'est des Koniaka. Mais cette fois-ci là, en Guinée, vous allez arrêter. Tout le problème en Afrique, c'est vous. Tout le problème dans les pays en Afrique, c'est vous. Vous êtes repérés maintenant. Tu cherches à éteindre les fils dignes de Mandeng. Ça, c'est entre vous. Mais nous, tu vas arrêter. Tu vas arrêter. Je t'ai maintes fois dit, la Guinée est sous forte une surveillance. On connaît tout. C'était un lundi. C'était un lundi. On cherchait seulement à connaître la date exacte. Damaro, tu as affaire avec tes sous-sous. Tu as affaire avec des sous-sous. Il faut faire qu'on a crié Fatimeni, Bambameni, Yafremeni. Ah, les Koniamori n'ont pas peur de la guerre. Tu ne disais pas ça aux Soussous. Tu disais ça aux Malinkés, les vrais fils dignes de Mandeng. Les leaders fils dignes de Mandeng, des Maninka Mori. Tu disais ça à eux. Tu disais ça à eux, pas nous. Tu penses que quand tu laisses la parole, la balle part direct dans le camp. Tu effrayais les fils dignes Malinkés. Pas nous. Nous, tu ne peux pas nous effrayer. Tu ne peux pas nous effrayer. Damaro, tu ne peux pas nous effrayer. Itana man amire, man appel na lancer fait. Itana man ira do ce kerem benyin goro parce que to bara gemire ma faga de alphabet abara récompenser bara sige bara se bambang assemblée kui mais nefa pouvoir nan fen fe sonon woni ga mire wana pouvoir fen fe yam fante ya na na ya se ma to ma ya sera bama. Un esclave comme toi, comment toi tu as besoin d'un cheval? Un esclave, un petit mire hourdi aloyi Gemo se fait monsieur fora. Hein? Au Mali, au Sénégal, les chevaux sont des transporteurs là-bas, des bagages. Hein? Et mais ça va. Maintenant, tu veux effrayer les Soussous. L'assaillant qui est parti à l'Assemblée, Palais du Peuple hier, c'est un assassin de Damaro. Un assaillant de Damaro. Tu veux effrayer Mohamed Jessi Souma? Mire malanga mena to siga ga saya mai dinga mriyoda. Asa tire na ga garde corps nan ye yaya. A wayen yo fala na me mire makulu. E to nan tui na ga taye ki na alo ye bara wayen ko bi fala mire ba na ga taye. Afine ra mi na bamban yaya konte ya kui. Mais ene finkari bulama. Damaro ga ji rebelle. Finkari muso mama. F A ga gi kore ta kere na ga sige sa su tombo meni e lynché. Damaro, ça c'est un signe pour toi. Maintenant, Basse Guinée, Moyenne Guinée, Guinée forestière. N'nagan farafe obe. Alpha to bara Damaro ti, Damaro bara gemanga ya findi. Asa bambang, assemblée. Maintenant, fo wa mo magago fene. A manga ya tongo mo wuli nana. E bara saliberi ya kana. E bara kempu kana. Ye na Burkina kanari. E tanan Côte d'Ivoire kanari. Mais Sénégal te mun faire sode men tamago. Iyo awa Afrique kui era kati de findi malagine nana. Mbara fada Damaro ba kel ga den na yire di khour di ville suli bansan. Donc wobirin après Basse Guinée wo prêt. Won den de fa ati woye. Ke wo Guinée ma keren nan faga. Wo siga wo xa mi keren su wo faga. Dent pour dent, œil pour œil. Dent pour dent, œil pour œil. Wo sige no waka Guinée ma keren faga. Wo xa mi keren su fa fala fe ngi kolon ga iba ya ma no. En wo xa mi keren faga, wo xa mi keren faga. Gena yine itana Afrique kanari. Itana kempu kana, itana Liberia kana, itana yirebirin kana. Damaro bore keren, il a fait des années et des années ici, 10 ans et quelques. Et repérer Amérique nebi et soube. Bangé saraki na yi et soube. Damaro est repéré, ntana fala koube. Il est repéré. Damaro, c'est un ancien rebelle. Awamo ma gago fe na na crime ramini parce que la Guinée kene fine bamban kere ma bara gago, ini kere buntu e bara gago, so se wona gago de. Fule wona gago, forestier wona gago. Ene yi dingo ga mi kere na sono, wo sige ga mi ke fora. E na o ma gago de parce que Damaro yanga me no mo ma gago da na de pouvoir to goma. Wona gago de. Koro e rebelle na kan kɛ koro Palais du Peuple. E na tanga contre régler ne koro. Afine bamba ya ya konte ya kui. E puis na finkari tira e na bun finkari musoma kono mota na arakati ne me ne koro. E sugo yi khaba khaba. E sugo yi khaba khaba. Mais beta mara Amadou Damaro ka plan na bibi na. Il veut effrayer les Soussous comme ce qu'il a fait au Peul, comme ce qu'il a fait aux forestiers. Damaro, chez nous là-bas, il a la stap nanaki. Yanga me blanchiri, il fait na barre Guinée forestière. Yanga me blanchiri, il fait na barre fulera. Yanga me blanchiri, il fait na barre mutangway. Gibirin fi kamane. Tu viens de cinq villes. Miridi khour didi nida. Miridi khour didi nida. Mirimati fori, criminel fori. Les jeunes Soussous, les femmes Soussous, les Peuls, les forestiers. Soyez prêts. Wana ga osona de légitime défense. Ndende na fa wo yire sɔnɔn kati woye wo singe xa fine sɔta kui dabaro naxa wo magaxu gere ra de, a naxa wo magaxu parce que xa wɛɲina naki Alpha fansana na futa dɛ kui a sa fala a lagine kamu gaxu me yagi mane era fala mo be mun fera a parce que ni fe keren faxa a dongo e ba désister, a dongo e ba désister e woni tongo e findi sendere lutire na bolon. Donc ne kunsa de ma wo défendu, wo défendu e kunsa de ma wo défendu. Ita Sidi Sulemani Ndiaye mi xira beyenxi mi kobi mi xira beyenxi dunogomati i wule naxa mirin fala xore ya xa mamu kolo dunogomati xa mi xa woto sarama dunogore goroma den naxa yi Usumani Jara lagine projet birin na naxa ñi dunogore goroma den naxa ya xa bangi fe maxa mara a Sidi Sulemani Ndiaye i fe naxa niyaxa sosera e niya fulera muxi tonton ma lagine mameti tungwari ni de tonton mane ma fiya na kan birin yara kalgine ya birin kolon kita mare ta migra bayin gi neng alo eta Alpha Mori na no meta tungudi f du procureur ra ita migra bayin gi migdi hurdi di Sidi Suleiman se ya mate birin ga patron mi tangara ita ne birin couvrima depuis si fin du procureur rameni fule ga bange ba me yira fule ga di fama i do ko Conakry men e do ko den na e do ko men na fina ma. Mais Sidi Suleiman Ndiaye i bara bo akum me bara kolon i bara kolon i wule na kambiri na min ngi nyamu ni kuy khoro i regrette manara i tam mi gra peyi khalifa mara alfa modèle parce que o birin kere ita la me iren de gérer ina yata gito alo suke bere drogue doni dealer drogue tangam woto sara me bele Moussa Traoré, le Ousmane Diarra, le Kalo, le Mara Sidiki Mara e tangam woto sara me be e tangam ga ban e fourniture ya e changement ita me gara be ngi me ko na kanari ita no ma do de ya fala e me ga di ma bombo ke na furesa o sa comprimé ra mene mo o se ra mene ma ala man ni nan tuguma ala man seri nan tuguma seri nan na exagéré comme c'est musique ka seri na exagéré wule masa non di mu masa mun fera to fa ko ma fala fo e to wora soba do suri a fe fa kolon o ya nga ma wule sa ma fure ko ina gambiri na mene ga ngamu nyi ku goro itan Sidi Suleiman Ndiaye mame ta alfa fe ka nyom i bolo mane kona kira lo brochette mameti wo kere mu mini mame ni da wo kere mu mini mame wo menna wo Christophe mame ne wona tan sa wo ko ni Damaro Damaro, tu as sciemment fait mais il a fait na di feki des jeunes sous des jeunes peuls forestiers, soyez prêts pour légitime défense. Damaro naxe e wo ma gago fene han alko aka fa pouvoir tungu parce que maninka mori leader tambiri comme les Ousmane Kaba akata fene tambiri de tende iyo pour prendre le pouvoir en Guinée. Et Damaro ali mana ne ri bara mugo biri faga ali me bara mugo biri faga pouvoir maninke, ça c'est fini, ça c'est fini en Guinée, pouvoir maninke, ça c'est fini. Iyo les fils dignes malinké vont comprendre. Ena mugundo kone muna mu yate yera mu kela lo mugabe ga mi reto ke yera mu ga fen sama alpha bara fa mu ga fe ku nakana, vous allez comprendre. Iyo Alpha Condé ni yesa go se ene lagine ke faga en lagine ke faga Damaro fa wa masona ga mangaya nan tungu na mo yana mameni faut aller chez toi isa ti kheta gi isa musene musere ba e kana kuni ya mori na doso karamoko fe musene musikuye fe non, ça marche pas chez nous. Damaro ibara bo han tu as versé le sang des nobles ira yere bi de fana men nenaki et puis rimanga ya sa ri kunya ya tungo me ma tungo malagine imu mangaya malagine. Damaro ifanga isebe ga isa. Wo tan nɔma mangayade li mɛnni. Quand je vous dis que le pouvoir de Mandeng est fini, c'est fini. Wo wama gere nan gon won gere nan soma, mais wo tan nan siga ma, mu tan mo siga ma go, mu tan konyi nan naki. A to bira Liberia, wo tan nan siga. A to bira Kempo, wo tan nan siga. Won ne la Guinée fan bum, wo tan nan siga ma, mu tan mo siga ma, mu bembe na mɛnni ma sɛgɛrɛ iyo. Donc la jeunesse de la Basse-Guinée, que ça soit Soussou, Peul, Forestier, ou prêt, soyez prêts pour légitime défense. Tous les assaillants de la Guinée à l'heure là, c'est les clans de Damaro. Il veut éteindre tout le monde pour qu'il aille prendre le pouvoir. Mais Damaro, muni samane briwoti kui la Guinée, muni ma se rame ribe. N'a fala fe beka, a sebe ga. I bɔra bɔ huhan i tan gonyi i mu tan ka mege faga. Tu as fait à Koya le 12 avril hanjara gata nyi. Tous les assassinats sur les Peuls en Guinée, c'est toi. Sur les forestiers, c'est toi. Tu veux effrayer tout le monde pour prendre le pouvoir. À Mouyera Madamaro i ka plan, nous allons exposer. Je vais t'afficher i ka image nana, comment tu tuais les gens au Libéria. Anana. Donc, on a kui. Ibani Dandayaki. Policiers, nake alama bonbon, ils sont tous des Koniaka. Nake bonbon, eh, kolon. So, c'est des policiers qui na affaire kolon. Wa bonbon qui na. Ils ont des nouvelles à des Moubara Faloube. Alpha Condé, toi tu es dans la boîte déjà. Damaro, il faut pas na boîte oui. Wora fe bara nyon. Wora fe bara nyon. Wo bere mamuta nana. Ibemba mo mene masege Samori Touré, le vagabond coupeur de route. Il n'a pas déboursé la Basse-Guinée. Il n'a jamais foutu pied là-bas. Il n'a jamais ebemba ebemba. Mutan bembe mo bangiti hadi bari fari. Non. Mutanga mere mu miri ka ba masaragera, mutanga mere kola nan ba makana mare yake wotan miri nan matimo wo miri nan domma wo miri nan fagaba awo damaro bari dan dedi i bari dan dedi assassinat na kambiri na baka lagi ne tanara ku jara tanara itanan man mini manin ke bu mesige sa fala Lansana Conté be itan itan itana biri na ba ma dama di nafiki to alu itan i don so ira goro mu tan gonye gafa mu ga mi faga. Awa Basse Guinée jeunesse, wo prêt e na keren faga wo siga wo faga e won gonye ma ba mane. Mais Damaro na ga mi yo ma gaku fagera ala ko ga manga ya tungo no wo yara bi. La jeunesse Basse Guinée, que ça soit Peul, Soussou, forestier, e ni husa na ga yo mo mini wakanyi faga mi na ga siga ga assemblée goro amu on lui a indiqué le garde-corps de Elage Fodé Mohamed Souma. Il a été indiqué. Damaro fait ça pour effrayer mon oncle. Il a fait exprès pour effrayer Elage Fodé Mohamed Souma, celui qui a son parti, Jesse. C'est un coup préparé par Amadou Damaro. Mais Amadou Damaro, non, tu ne peux pas nous effrayer. Nous effrayer, tous les communicants de la Basse-Guinée, levez-vous, affichez Damaro. Yanga me muta magaruma, yanga mangaya to gema ninke leader ina magaruma. Et muta magaruma. Et si eux aussi comptent sur toi, parce que s'il n'y a pas moins, Damaro n'a qu'à prendre le pouvoir pour nous protéger, ça ne marchera pas. Amunyerama, wobara sa Liberia kana, wo Sierra Leone kana, wo yire birin kana, wo mu la Guinée tan kana mo wora yere bibi wo men neneki. Alpha bare dan deli. Iyo migina ga khili quru afale be e ga yifure be ni. Agu bari Mali. Kana ma muni muni da mini ma Sékou Touré ya ku quru no. E nya mu ba abo dan sibena. Mu tanga mi ma faga fi wa dan mane. O sa na na ba fore wo fore si e faga plus de 62 personnes. We sa den na ge. Mu tanga photo ra mini mo na te Facebook ma. A wo ka kulun. Muxu coup d'envoi nan naba wo na wo xa kolon wo fe naxan birin nabama la Guinée. Tout est filmé. La Guinée est sous une forte surveillance. Damaro e fe naxan birin naba fi a birin kolonxi, i xa sayen fe naxan birin naba fi a kolonxi, wonun Alpha fe naxan birin a kolonxi, drogue fe naxan dangixa, policier naxan biri a kui, wo birin kolonxi. Mais n t'a falama wo bɛ ke wo naxa lara de foyi na wo walira min lɔgɔ na xe bɛlɛxa bara sa wo ma e sa wo yɛ wa kolon ma wo ni ɲɛnama mota dɛnan kui. Donc n ga kerenye wo vidéo taxun basi Guinée, a Guinée a dingue a jeunesse wo prêt e ne xun sa mexi yo ma e faxo wo ma faxe nan na wo ne suxu wo singi xe faxa iyo xemini fule xelema, xemini fule xelema wo mini, xemini sose xelema wo mini, xemini foresi xelema wo mini e faxa naxan ma wo e son inde fa mexi xelema ne xili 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 na mexi xili keren xa bara ara gbilen a luna sinden na. Moi, je ne suis pas blogueur. Moi, je viens faire des messages. Je viens faire passer des messages. Je ne suis pas blogueuse. Voilà. Et nous, on fait face à des femmes aussi, je ne suis pas en ligne. Direct. Donc, pour le matin, na fe na nana. Wona ka garu, wona ka konto fili. Damaro ka wenyi na ham riyo ma garu, kana mi ma faqe. Ana mi ma faqa parce na nan fala ma alfa na nan fala ma la gina kamu garu ma. La gina kamu yagi ma garu ma ne. Nan na ki wo wenyi sensi, ini fe mi keren faqa, adon ko bar désister. Alpha na mara sono, population na mara sono, wo prêt. En wo ka mi keren faqa, wo ka mi firin faqa. Et pas fait mo gembele mo wo so han Sékou Touré ya kui. Nous allons enlever Alpha là-bas par la force. Et Alpha Condé, il n'y aura pas un ancien président en Guinée. Garde le message là-haut.